Ini bang, bang. Waduh. Agak merapatan aja nggak apa-apa. Iya, jangan jauh-jauh tuh, kemari tuh. Rapat aja rapat. Acara ini sama orang manasik haji. Takutnya ketuker. Iya. Bang, jambu peletuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Saya bang. Mata air ngantuk kalau menunggu kirain abang bersama rombongan nggak jadi datang. Waduh, Bang Dodi. Iya. Kurang-kurang rapi-rapi begini loh kan. Iya, kirain orang kita nungguin dari jam 8. Iya. Bagaimana bang? Iya, ngomong-ngomong. Siapanya kalau sana? Bang, abang orang mah kalau datang kemari gua bilang bang, jangan tahu-tahu dari sono dobrak ke dobrek. Oh, siapa Ini begini, sampai Bang. Iya. Orang tua bang ibarat keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Iya. Ini ayah datang sama rombongan Bang Dodi dengan segala hormat tolong diterima dengan senang hati. Waduh, terima dengan senang hati, Jang. Terima nggak, Jang? Jang, terima nggak? Jang lu udah kayak caleg. Anggota dewan. Anggota dewan. Bang, di rumah di Keramat Jati tapi matang air mau lari. Saya bang. Hormat abang bersama rombongan Bang Dodi terima dengan senang hati. Tapi mau tahu nih abang ada apa datang kemari? Wah, emang dong dibilangin Bang Dodi. Iya. Apa Bang Dodi kemarin mau nyari kontrakan? Persiapannya udah jauh-jauh hari. Iya. Kontrakan jangan ngomong sombong. Hmm. No dikapuk sebelah sono no. Kontrakan berjejer. Oh kontrakannya Bang Dodi. Bukan punya Haji apa itu? Kirain punya Bang Dodi kali. Mama apa? Iya. Jadi mau apa datang kemari Bang Dodi? Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran imbuan yang ada di dalam, nggak mungkin jauh-jauh dari seberang Bang Dodi datang kemari. Waduh. Oh dari kampung seberang Bang Dodi abang anterin kemari. Bilangin sama Bang Dodi burung muri terbang kawan terbangnya tinggi susah ditangkap. Bang Dodi kemarin antar anak kron, emang di kampung seberang ada yang cakep. Syekh. Hah? Nama Bisa Dwi. Males kagak ini. Tambahin. Burung nuri jangan ditangkap, nanti burung nuri bisa mati. Iya. Di kampung sebelah Bang Dodi bukan kagak ada yang cakep, cuman si Nong yang di dalam yang udah nyangkut di hati. Waduh. Lantaran pemirsa udah nyangkut di hati Bang Dodi, abang anterin kemari. Bener. Bilangin sama Bang Dodi, Bang Dodi nggak salah beli lemari, tapi sayang nggak ada kuncinya. Terus. Bang Dodi nggak salah datang kemari, tapi pemirsa udah ada yang punya. Iya, kita pulang aja Bang. Pulang. Apa kita kawin sama janda warta? Pusing. Iya. Mau pulang abang? Jadiin. Hah. Tambahin. Bang, Pulangnya jauh. Pulangnya jauh. Ya. Jeruk tuh kuburan Cina, kuburan Islam Bang Dodi yang ngajiin. Iya. Biar kata Neng Nisa udah ada yang punya, tetap sampai mati Bang Dodi yang bakal ngejadiin. Oh tetap bakal dijadiin. Bersih keras. Bersih keras. Ini hari abang bakal sanggupin. Sanggupin. Bang jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin. Maksudnya? Daripada niat abang keras sampai abang pilih mati apa batalin? Gak ada yang enak. Apa? Lu nyuruh apa? Mati apa batalin? Batalin. Iya. Lu pikir. Kalau dibatalin Marawi siapa yang bayar? Iya. Lu lagi diam aja, kumisnya dong baplang. Mulai. Bagaimana? Suruh mati apa ngebatalin? Iya. Laksana baju udah kepalang basah, masak nasi juga udah jadi bubur. Hmm. Biar kata gua satu rombongan mati kepalang tanah, setapak kaki rombongan Bang Dodi kagak bakal mundur. Oh jadi abang nggak bakal mundur? Tempatnya sempit. Anjir. Tetap bersikeras mau masuk ke dalam. Mau masuk ke dalam. Bang pisang batu dalamnya busuk-busuk lantaran banyak kulitnya. Bang Dodi bersama rombongan gak saya izinin masuk sebelum turutin punya persyaratan. Oh jadi ada persyaratan. Ada syaratnya. Kalau kata abang membeli limo jangan lupa sambal kecapnya. Iya. Kalau emang lu yang mau sebutin apa persyaratannya. Wah, jadi bakal abang sanggupin. Enteng beratnya. Ini hari buat Bang Dodi. Bang kuda lumping dari TGL. Apaan itu TGL? Tangerang. Oh, bisa disingkat. Udah emang. Kedip mata cari menantu. Pasang mata sama kuping biar terang dihadapin jago polisi satu persatu. Oh jadi kudu ngerubuhin yang namanya palang pintu. Iya. Bang, jangan kata palang pintu. Ini dia yang gigitin. Palang kereta lu yang gigitin. Iya. Kalau emang lu maunya begitu, sampai di mana rombongan Bang Dodi bakal nurutin? Bakal nurutin. Bintang di langit, beriu satu. Berapa banyak lu punya jagoan nih, jagoan Bang Dodi yang bakal lu bisa. Mana? Jagoan abang. Tuh, nih ada. Mana? Ayo. Anak orang nangis lu. Coba tong. Tunjukin sama lu kemaluan lu. Oh, pas. Oh, iya. Oh, Banyak-banyak. Jangan banyak-banyak. Nggak ada yang nyawe jangan banyak-banyak. Tuh, baru tuh mentahnya ntar kasih matang. Matangnya ada. Oh, ada dari tangkuban peralatan abang toko pakaian. Ini hari yang mau tahu jago-jago abang punya kemampuan. Mana jagoan abang? Siapa yang turun Hah? dulu lu? Tuh si Gejo. Ayo, turun. Mana? Nih, Mana? timpalannya. Mana lawannya? Nih. Ini. Iya. Kata gua sanggul ini kira gini. Eh bang, apa? Jalan-jalan ke pasar Rebo, jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago, mendingan suruh pulang sama kebo. Gua ngeliat samping gua. Emang apa? Ini mah babi kampung. Lu BK bukan di mana juragan? Terusin. Lanjut. Bang begini aja bang. Gimana? Bang ini. Mari. Ini Pak Bermunadi mana ini? Ngumpet aja ada saudara juga. Ada. Ayo. Juragan kita lagi nukerin. Udah ditukarin. Nukarin duit. Udah sendala ketukar. Eh buset. Eh bang, Apa? baju lu hitam, celana lu hitam, pergi ke sewan beli baju koko. Jadi. Di sini kita diundang buat berantem, kita cari saweran buat beli rokok. Nah. Masalah rokok mau kompak. Nih bang peci gua warnanya hitam. Terus pakainya juga kudu dipaksa karena nggak muat. Iya. Sebenarnya ini gua nggak mau berantem. Kenapa? Berhubung lu yang maksa apa boleh buat. Tuh. Ayo. Kawan. Jangan malu-maluin orang kampung. Ada Pak RW. RW Munadi, punya wilayah tenang aja. Awas. Buset. Ayo. Itu baru angin nih bang. Anginnya doang. Begitu. Buset, itu baru anginnya. Ini dari juragan lu mulu ini. Dari juragan gua. Dari juragan gua mana ya? Ini. No, Bang Badri lagi ngerokok. Oh lagi ngerokok duit. Gatel katanya. Parahnya. Enak ya gue yang dibanting nih ngambilin duit. Iya. Lawan. Oh, gua ada season kedua. Ngadu. Bukan tolongin. Mana lawannya? Tuh. Iya. Si kumis. Apain? Gua mau masak, mau masuk. Masuk mau ngapain? Ini mau naruh dia di Pertamina. Wah, Pertamina. Emang ngisi Atau dia mau ngisi bensin kali. Pelaminan. Lu masih ke Pramanan, Pramanan. Pelaminan. Pelaminan. Mau ngapain? Mau nganterin dia. Mau duduk di mana? Mau duduk di bangku. Gua tandaan angin. Ngapain? Lu gua tandaan angin. Tendangin. Bangkunya lu tendangin. Iya. Gua duduk di karpet. Gua gulung. Karpet Iya. Gua duduk di hambal. Gua lemparin. Mau ngapain? Gua mau ikut kemana ini? Sama nama Derek. Si Bundar. Wah, si Bundar. Nggak dua, nggak tiga. Kalau dua tiga, Monyet. Asli anak bulak bong. Siang malam tidurnya di gerbong. Iya. Bicara depan mata gua jangan terlalu sombong. Maju sedikit perut lu gua bikin bolong. lawan lawan. Ayo, masih ada. Gua mau kalau Pak RW Munadi belum ngelemparin, gua mau mudah-mudahan. Nama gua. Iya. Oh, Iya. lu belum tahu. Siapa? Ini si Bonen. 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 Apa artinya? Bonan kalau malam bobonya sambil nenen. Buset. Bobo sambil nenek. Pantesan Ya, bersih ya. rambutnya pada putih. Bundar. Naruh belati di tengah sawah. Waduh. Terus? Gua mau ngomong Ayo, berarti. Ayo. Terus. Ambil panjang lo mau. Dong alang banyak kuda. Bundar, daripada lu mati dikit tambah nyawa, lebih baik lu pulang hidup. Gua belum punya bini kan. Kali gua kayak keder. Gua belum punya bini. Punya bini ya? Iya. Tuh banyak awewe di sini. Woi, Bahasa boleh. Sunda. Gua mau bini dia. Hah? Gua mah nggak mau bini dia. Emang apa? Jalannya begitu. Iya kita habis. Mau lu. Ayo Bang, gua pengen ingatin. Pur, Wah, tetap. tetap bertahan. Oh iya. Sampai di mana juga. Kuat, kuat. Weh. Kuat, kuat. Awas. Aja di rumah. Terus, lu cari juragan gua lagi ya. Juragan apa? Iya. Juragan sih. Dari belah sono belum? Belum, belah sono mah kita tungguin aja. Iya. Ada, tenang. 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 Obelin. Obelin. Ayo, masih ada. Jangan. Mana Pak RW mau nanya? Oh, Pak RW sono, kurang tahu. Tenang aja. Tuh, miring. Awas Bang, hati-hati. Oke. Kalau lu mukul dia, kita nggak dibayar, ya. Jangan. Untung gua nggak ada yang mau ikut. Waduh. Ngepukul mah gua ambak-ambakan lu. Urusannya gua bahaya. Aduh. Masih ada. Masih. Iya, ayo Bang. Iya, ayo. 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 Orang ambil tisu. Lemparin apa? Batu ntar lo lemparin. Ayo, masih ada. Awas. Terus. Lanjutin. Udah bagian orang-orang yang tahu. Oh, saya tadi nggak mau lemparin. Oh, tuh, biarin. Biarin. Awas, Mana dia? Waduh. Tuh, dapat kan gua. Tuh. Lah RW, lah RW siapa ya? RW Prabu Dadi. Juragan, tuh biru enggak ngelutur. Habis yang biru yang merah nih. Yang merah. Bukan yang merah. Lanjut. Gua masih penasaran. Penasaran gua. Habisin. Habisin Bang. Ah, tuh. Tuh. Lanjut. Juragan siapa itu? Juragan kita. Siapa namanya abang siapa? Lah abang siapa itu? Siapa? Bang Uje. Bang Uje. Bang Uje, buset. Lu nggak kenal? Nggak kenal. Kalau cepet lagi mah ingat. Bisa. Ayo habisin dulu Bang. Habisin. Habisin. Pakai raka buah. Iya, habisin Bang. Sekarang bu. Wes. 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 Udah jangan ngederin ini mah urusan yang wajib. Lu mah ngadu aja. Op. Ini jumlahnya 2.500.000 tapi kurang 900.000 lagi. Lagi disiapin kali Bang. Ayo. Ayo. Tuh, bodo amat dia mau gimana kita ngambilin duit. Jangan ditolongin. Apa? Pantesan dia kalah. Kemana? Adanya Udah biarin. jadi ngalah dia. Bodo amat. Gimana? Habis sudah masuk. Ayo Bang, beli bangun Bang, masuk. Enak aja main masuk-masuk aja lo. Habis kalah. Tukar. Gua, Bang. Pegang nih. Ngadu mah kalah mulu. Gua bikin yayasan. Sama Bang Kak. Emang Pratama dari Joro ngambil dari sumur tua. Yang pertama emang tua doang. Buset. Ada kok. Ini masih ada yang kedua. Jis, ayo Jis. Mana dia? Hah? Hah? Aja. Pegangan. Pegangin. Biar lu gede, gua kecil, gua banting pecah lu. Kata dia pakai cabai. Ini anak gua. Jangan malu-malu. Mentang-mentang ada saudaranya. Iya, mencang gua besok nyalonin. Nyalonin. Caleg. Hah? Caleg. Coblos ya. Legislatif. Jago kayak kumbul. Ayo. Emang udah nyalonin besok. Iya. Kemarin udah ngomong. Udah. Kata dia kalau gua jadi calon, Apa kata dia? jalanan di keramik semua. Oh, jalan di keramik semua. Iya, biar orang pada kepleset. Mundur. Nggak bisa mundur. Bisa mundur. Nggak bisa begitu. Atau mau masuk ke dalam? Iya, gua mau masuk, gua mau makan. Lu pilih mau yang mana? Nih, yang ini. Tuh. Wah, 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 wah. Bangunin gua, Jis. Makan dulu. Tuh. Juragan gua itu. Iya, tar dulu. Ini sebenarnya mau gue serahin sama yang berhak. Allah, inian. Anak yatim. Anak yatim. Anak yatim udah pada gede. Karung dua apa? Kalau dua aku udah pada kaya. Lah terus? Bini gua, anak gua. Ini doang si ini. Nih, biar menang katanya. Saya kagak, Bang. Ayo lagi langsung. Ah, emang lu doang. Udah kalahin itu botol kecap. Dia mah bukan sama. Masuk udah. Dia mah bukan botol kecap, botol sari akar. Sebenarnya mainnya sama gua. Aku mau sini aja. Iya. Nggak ngaku ya. Kagak ngakuin. Ini saudara yang terpisah ya, Bang. Bisa. Musik. Menang, Bang, menang. Bang, kasihan, Bang, kasihan, jangan. Kalau makan gua dulu. Malu kalah dulu. Jangan makan aja. Begitu mah ya. Wajar gua mau kalah. Ayo, Bang. Gua ngopi. Tadi gua buat teko. Nggak bisa masuk. Satu-satu, Bang. Oh, tenang masih ada aku. Masih ada kamu. Oh, aku siapa? Aku. Ah. Dia orang Betawi apa orang mana sih? Weh, aku mau ngapain aku? Gua mah nih, mak gua orang Singapura. Bapak, Bapak. Orang Jerman. Bukan. apa? Singacet. India hilang. Ayo, Bang. Mundur. Kata bertahan. Bertahan. Wes. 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 Dari Bang Dodi turun dari kampung Liatu. Dari Kebon, kebon laut. Ya. Dari aja. Iya, mau nyebrang lu pegangan. Sini. Nama. Gua kan udah lu siap. Nah lu, kena kan? Di sini mah kagak ada hari, kagak ada abang. Oh, lantaran dibayar. Iya. Ada lantaran lihat biruan. Lu naboknya kencang amat lu. Bagaimana? Orang mah nih kalau sama teman begini, yat. Tuh. Iya. Yat. Tuh. Oh, begini sama temen mah. Dendam kayaknya dia. Habis. Hah? Gimana? Lah masih ada lagi. Masih ada. Iya. Turunin deh yang banyak kan. Biasanya gue yang ngadepin, bingung orang mau kawin aja banyak banget syaratnya. Emang kenapa? Bang, ibarat minyak bawanya berat kemana-mana matanya sutur. Nah, gara-gara mau masuk banyak bersyarat mau nenek di belakang bedak udah luntur. Waduh. Emang nenek-nenek bedak apa? Mundur, Bang. Ini hari nggak usah banyak ngomong, nggak usah banyak cerita. Terus, bok ame-ame belalang kupu-kupu, keprok biar rame, ini jago sama jago mau diadu. Pokoknya udah menang nih. Ya, tenang, ini penentuan. Iya. Siapa tahu yang ngapain pego lagi. Coba dong, ada yang bedain. Bedanya enak. Itu kena. Pada duduk kata dia kan. Anak aku, anak gimana? Awas, habisin bang. Wah, assalamualaikum. Woi, kesurupan aja diketapin pakai sendal. Orang mau kawin dia kesurupan. Bego. Kesurupan diketok sama sendal. Jadi dah kesurupan dah. Ayo, ajak Udis dia kan tadi. Juragan kita siapa namanya? Gua lupa encang gua sama ini. Kalah kencang jadinya. Orang-orang ada yang sanggup yang nggak salah. Nggak sanggup. Kau nggak sanggup kok. Sama kayak gitu. Ayo. Ayo. Habisin bang. Pokoknya kalau dia kenapa-napa ini buat gua. Lepas bang, rumahnya bang. Tuh golok lu diambil, ntar bini lu diambil. Iya, Lanus. Lanus. Maklum aja datang gua belum makan. Cek, abang gua lemes juga ya. Cari uang. Kuping gua pasir mulu kemarin. Ya emang. Kepel aja 5 biji. Wah, satu temen gua kayak maling motor. Gimana? Hah? Apa gua sama rombongan Bang Dodi? Waduh, percaya dah kita dari orang kampung seberang lah. Bang, mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu tolong petikin. Mangga bukan sembarang mangga. Nih, calon mantu kayak Bang Dodi emang udah diharap-harap. Tuh, kita diharap-harap. Iya. Ada pantun. Bagaimana bang? Pisang batu, pisang lempenan, gado-gado si kancang tanah. Betul. Kalau perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah kalau jodoh nggak bakal kemana. Iya. Nih, ada pantun buat pengantin lagi. Bang, ini hari Senin, besoknya hari Selasa. Terus. Nih kita hari jadi pengantin, ntar malam baru berasa. Berasa tuh. Ada pantun. Ada pantun lagi. Lu dengerin. Buah manggis, buah paya, buah kedondong, buah semak. Terus itu nama-nama buah itu. Jak lo. Ya, saya persilakan masuk buat rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, rapin. Tahan. Ya, salim, sungkem. ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله. Sallallahu Muhammad. Iya. Terima kasih.